Күндү көрөөччүбүт, тоҕо мантан дыбытын буолуой? Маннык дьэрэкэ хэлээппэни истерикалаах хэлээппэни бу манна бырдахтааҕын эрэ иһин буолбатах. Манна Ньурба улууһугар ыҥырыаны иитэр пасека бар. Дьонно биһиги билигин ыалдьыттыыбыт Савиновтар дьиэ кэргэттэр ол курдук Дмитрий, Даяна Савиновтар биһитини көрсөллөр уонна уоллара Андрей үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьоттон бу ыҥырыаны иитинэн дьарыктаммыт күтүһарат. Он сыллаахха мен Краснодар үөрэнэн кэлбитим. Ол саҕана манна курстар иҥген хуохтар этэ. Кыра эрдэхпиттэн, оҕо эрдэхпиттэн мечтам буолан бииргэ жас пчеловодка баран үөрэнэн кэлбитим. Онтон 13 сыллаахтан Хунтаарга тэриммиппит. Онтон үс сыл Хунтаарга иитэн баран, куоракка көһөн баран, аны манна кэргэним дойдутугар. Манна былырыҥҥыттан хаалаабыт. Бороваҕа диэн алта семьяны былырын үс улей. Онтон вроде нормально это. Быйыл элбэттибит. Быйыл элбэттибит. Таһылаайынныга тэҥ ол элбэтэн иһэр былааннаахпыт. Билигин хас этэргэ дьиэ кэргэн баар? Билигин 30 30 семья. Алта семья кыстаан тахсыбыта, күһүн этэҥҥэ барда. Биир даҕаны потеря суох. Онтон эбииһи бүтүт пчела пакета тыласпыппыт, хакаста. Онто бу пчела пакеттары күүһүрэн уже семья буоллахтар. Өтөн оны киирэн көрүөххэ буллаадьы. Оттон этэргэ дылы бу манныттан эбискэ эһиги кэллэххитинэ ыллыгыт да манна мээнэ бу маннык хуругу көрөн тураҥҥыт олбуор нөҥүө ыстаммаккыт. Кими баҕар ытырыахтарын сөп, ол иһин бу анал биһи көстүүм кэтибит, ону дьэ киирэн көрөбүт. Аха. Дьэ уоннаттан үлэ этэргэ дылы манна дьиэлэрэ олох хабыр да хамсаабакка барыта олох били корпустарынан, подъезтарынан арахсан тураллар. Ди билигин биһи тугунабыт даан. Улиби уруккут онна мүт бар буоллаҕына то баар баар үчүгэй хаттахтаммыт Хыттыктаах биһиэбили северный вариант буоллаҕа дии. Түүнүн тымныы буолан хыттыктарын дьэтэлдиибит. Бу дьалар бэйэлэрэ. Манна улашка диэн ааттыылар, тобустолору ыҥырыы. Бу биир семья турар баччалыкка. Вай. Буруолаттаххына килэр. Наһаа дьыллары тохтуу. Өйдөрүн төрөллөр духайыллар. Хотун мүөт хомуйахсылар били баһаарыйын буолааргын да диэбит курдук. Оччон жалалар үчүгэй тахсыбат буолар, тириэх киһин Бу кыты мүөттэрин бастаан кытыттан хаалааманы мунньаллар. Ортотуор буоллаҕына маат кыһыммыттар гнездота, оҕотун иитэр гнездота диэн ааттанар. Оны тыыппаппыт. Бэлэм мүөтү кытыытыттан гына ылыахпытын сөп. Дьэ, билигин биһи күндү көрөөччү бу курдук дьиҥнээхтии олох дьэ бу ыҥырыалар бэлэмнээн таһаарбыт мүөттэрин билигин дьэ биһиги эһиэхэ анаан тэнитэн көрдөрүөхпүт. Бу барыта Хаҥалас нэһилиэгэр баар. Андрей буолан ылаҥҥын тугун Андрей? Рамканы ылабын уонна рамканы ускулган иһэбин. Манна ылан уган иһэҕин да? Аха. Көрүнэр ол. Аха не Бу кэпсиэххэ. бэлэм хаппахтаммыт диэн сиппит мүөтү бу восканан манна хаппахтыыллар. Улаата уже маны иһиэх хөптен буолар һэ. Полностью хиппит, влажный хөп буолбут диэн. Дьэ маны ылыахпытын хө. Хаһааҥҥы хобу кине мантик мүөттэр мунньаллары? Дьыл ханнык кэмигэр дылы? Хайын устата азырдьах айыгар дуу? Гыналлар да августка ыгар ордук. Били медовый спас диэн таҥаралаахпыт иҥин дьэ. Август ортото иҥин. Маны Бары олох көтөн сылдьаллар эбит, дьэ чахчы Ол иһин бу биһиги анаан-минээн маннык сеткалаа бэргэһэлэрдээхпит, онуттан бу харыстыыр таҥастардаахпыт дии. Дьоннор түбэһиэхтэрин ылан таҥна сылдьар ордук Онно биһиэхэ боруодата среднерусскай, дальневосточный диэн ааттана ол агрессивный хоҕустар. Туохтар хоҕуруҥулары көрдөххө хыгынньаха дьэрин курдуктар бытта. Келе боруодалара хымнаҕас. Биһиэни кыһыны туоруурунан бу среднерусскайдар ордук барсаллар. Тоҕо диэтэххэ келер оһоҕосторо уһун, биһи уһун багыһыннаах уппат да. Буттун тоххо. Ити мүөттэрин уураһача булахтара дии ол иһин ыстан олороллор да? Ааха, это куурдаллар, хаппахтыыллар. Бу улахан аҥаара манна хаппахтаммыт буолуох көһөп. Бу биһи улахан рамкаҕа көһөртүүбүт, ол иһин бу дадааннары Син бир хомуйталыахтаахпыт ол иһин арый кыра да буоллаҕына ылаттыыбыт. Оттон Биир бу маннык тигээни тылаһарга биирдии устуканнан диэн дуу, дьиэ кэргэннэн диэн дуу уонна хыаната төһө буоларый? Ыҥырыалар диэн хөпкө наада. Ыҥырыалар бу таҥаа дьэти. Дьиэлэр диэн асаалар. Медоносная пчела диэн перевода ыҥырыа. Тойон ыҥырыа диэн шимель он эме бутуй баппытса. Пчела пакетын анатыылар, он тууппаллаана. Биир пчела пакет отуо да курдук хэп, алта рамкалаах буолар. 10 000 би хабарскайтан ылабыт холобура. Элбэтэрбитигэр онтубут кэлэн дьэ бу семья буола маннык элбиир. Ото кыһынын хайда кыстыылары ча маннык бу дьаһыктарын иһигэр дуо атиһиргэ көһөрөҕөт? Кинилэххэ өбөбүт. Хуох бу манна кыстыылар. Очо мана халаа сир ханнары көһөрөн биэр атта? Аха дьиэ иһигэр кыстатабыт. Атаак былырыын буола кэргэним туох оҥорбута экспериментальный үлэ диэн буруһунан. Оны биохонин крас болута Дьокуускайга диэн көһөртөөн онно кыстаппыппыт аҕыйахтар болиһин. Наһаа үчүгэй таһырдьа кыстаабыттар онно. Туох ититии тэҥин. Онтон бу хобур бу төһө ыраахха бараннар дьэ бу мүөттөрүн хомуйан кэлэллэрий? Киилэр 3-4 километр холку сылдьаллар радиуска. Киэһэ аайы кэлэн уйаларыгар киирэллэр. Атак тууда булбатахта 6 километрге кытта тиийэллэр дьиллэр. Но төһөннө медосбор медоносный именно базаң элбэх. Хоччоннон километрдээхэргэ тураллар ордук түргэнник элбэхтик таһаллар. Онтон мээнэх бар онуохаттан үчүгэй үүнээлээх буолуохтаах буоллаа дии. Бэйэбит рамкабыт маннык. Биһи маннык ордук кыстыыллар эбит диэн улахаҥҥа көстүбүт. Бу атаак хоҕурууттан ман үксэ дьоннор бу маннык иитэллэр. Бу манна кыстыыра хайдара дии санаабытыгар мөлтөхтүү диэн. Манна буоллаҕына кыһыҥҥы гнездота турарыгар миэстэтэ элбэх ол иһин наһаа үчүгэйдик кыстыыллар эбит. Дьэ. Маннык таллыбыт ол иһин. Онон хаҥа халы дьонуга тугу сүбэлиҥ дэйэни? Бастаан аллергиялыылар дуһуохту дьону бэрэбиэккэлиэхтэрин наада. Онтон пасека аһыдьан кимҥэрэ практика бара түһэн кыдьык миэнэ дуһуохту дьон били бастаан хааларга иһин бир үп эрэйэрди. Билэн көрөн кимнин эрэ билсэн баран улар ордук. Хөп, махтал, түнди көрдөрбүкүтүгэр, түн дьэ чахчы даҕаны бу курдук Ньурба улуһун Хаҥалас нэһилиэгэ бу маннык тигээйэлэри иитэр пасекаҕа эмискэ ойуур быһынан хаамаһа дьаҥат Хаҥалас нэһилиэгиттэн олоччугас баарынан хаамаһа дьон түбэһэн хаалыаххытын бу бэйэлэр туһунан дьэ дьиэлээхтэр уоттаахтар онуттан бу хаһаайыттар этэллэринэн бу дьиэлэрин биир да сантиметр хаҕарыппаттар. Оннук эрэ кинилэр ровно уйларыгар төннөллөр уонна итинти курдук сүрдээх минньигэс мүөтү бэссэллэр. Онтон итини билин хайдах ханааты халгы даяна? Итини биһи ыгахпыт. Или маны бысталаан яппыт. Сотах мүөт болла теата. Белем, сирге уже белем. Дьонон билигин күндүгүрээччи биле амсайан көрөхпүт дьэ Ньурба улууһугар бу ыҥырыаларбыт тиэтибитти. Ыҥырыаларбыт мүөттэрин билигин амсайан көрүөхпүт. Оннуттан уже бу мантыкабытын хайыы устабыт. Онуттан бу киһиэхэ ытырыан хөптөөх территорияттан дьэ барабыт. Тугу билин дьэ эрэнэрбит курдук билин биһиги мүөттээх ыҥырыа мүөтүнэн сен көрөх бергеһим Да. Махта. Хаты үтү исилгээтим ди. Манна туга төһө элбэх тохомьяаты уонна? Биирдэ бу. Биирдэ. Онно кыстыктарыгар уже. Оппа. Бу доҕунньу. Бу жакаппахтамы үчүгэйдэ. А, босқонна. Баалар битте. Тамсы. Жара. Yok долго. Yok Ньурба мүөтэ. Ух ты, көрүҥ бу. Хайдахтаа курдук үчүгэй олох күҥҥэ күлүмүрдээн ылан эрикти. Бу барыта бу чугас эргин хирэккилэртэн үүнээйилэртэн хомуллубут мүөт буолар. Ой, ой, ой. Онта үүнээйилэрбит медонустарбыт элбэхтэр. Анна үчүгэй Үс көрөөччүлэр Ой, ымсыырбыттара буолуо. Дьоннор кэтэһэ сылдьаллар. Бу күннэргэ. Төһөл баҕалаҕа чучча бу бу туохтаттан барбыттан? Ата бүгүн бир кэлбиттэр бэйэлэрэ күүрэ тураллар үлэһин кыһыҥҥы гэлбээ хаһан үһү бэсин кило курдук хааллар сырга бэйэлэригэр онтон ордубутун бирсиһиннэриэхпитин. Дьэ. Онон көрдүгүт? Маточный молочко ыллыбыт ити күстээх семьяларбытыттан. Маточный молочко диэн эм күстээх били сыҥаахтарыттан таһаарар фермент. Күстээх эм буолар. Иммунитет диэн отойнаха күүһүрдэр. Оны закаһынан дьоннор заказ тылларынан ылан оҥорон тиксэрдибит. Ото маточный молочколар буоллаха 30% мүөккэ сүтэрэҕин только. Онон күндү күндү көрөөччү бэтэһэ өскөтүн эһэ буолундук мүөттээх ыҥырыанан дьарыктан бүгүн Дайаана хүбэлээтэ уонна хардаан да иһин өссө иһиирэбиппин. Туох да диэбиккит иһин олох билэ. Аатым даҕаны Миисэ буллаа дии. Эһэ курдук ылан мүөтү сии-сии дьабылахпыт. Оту мүөппүн хии-хии олорум да. Халқын Ньурба улуһунустан айаннаан иһэбит. Бэйэни билгэ ол.